Mówiąc staropolskie przysłowie, do dzieła, podnieś akumulator. A w ogóle, to witam wszystkich na YouTubie, ja jestem Niklaus i podnoszę akumulator. Nie pozostaje nic innego, jak teraz włożyć akumulator do spycharki. O tu tak patrzcie, i o to dupca. Normalnie kolat. Siema Elmoro. Normalnie jak w kolacie. Patrzcie. Zawieje, zamiecie. Jacie. Charging method. Metode de charge. A gdzie po polsku? Metody ładowania. Ej, i ten śnieżek tak chrupie. Można się poczuć normalnie. Dup, akumulator na śnieg. 12 V. Będzie. No kurde. Tym to się będzie jechało, patrzcie. Ten blik. Gościu musi być przypakowany, skoro choby nic lata z akumulatorem. No, to jest packer. On na packerhale łaził ekstra, żeby akumulatory targać. Ej, kaj to się włazi, a sam. Pa. Gaz. Ręczny. Światło. Kamera. Akcja. Ja taki zawsze chciałem za bajtla. Ja miałem taką zabawkę, jak były takie te plastikowe spychacze. Ja miałem taki z Caterpillara. Jakie to było zajebiste. Ja go chyba mam gdzieś dalej nawet. Normalnie spełniam marzenie z dzieciństwa. Deus Volt. The first area to clear. Się coś robi? Ciśnienie lemierz w górę. Co? To się nazywa lemierz? Wow. Ale fajnie, kurde, zepchłem. Dobra, na wycofce. Spuścimy trochę ciśnienie. Ciśnienie w gaciach rośnie niebezpiecznie. Dobre. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Zawsze chciałem mieć taką robotę. Jeszcze mam szansę. Panie, jak Spin Tires. No, co najmniej. Puścimy ściśnienia. Ciekawe, czy się trudno jeździ takim buldożerem. No i kurde, po śniegu nie będzie śladu. Nie system DNB. Poszło gładko. Twój następny cel to bliźniaki. Bliźniaki, kurde, kramp. Dobra, cisnymy. Komitsu. Nawet nie trudno, jak się ogarnia. Aha, no spoko. Ej, ale patrzcie, jakim ja jestem wielofunkcyjnym człowiekiem. Ja tak, na dźwigu, na koparze, na spychaczu, na ciężarówie. No kurde. Zawodowiec, można powiedzieć. Ciśnienie.
Tylko trzeba uważać jak ze wszystkim. No. Maszyna do kopania tuneli. Kurde, zobaczymy. Jakie przygody nas tam czekają potem. Niewiarygodne przygody. Wielofunkcyjnego Niklausa. W sumie spoko jest ta animacja śniegu. Tego spychania. Siema Trinitron. Całkiem nieźle im to wyszło. Pamiętam ostatnie moje kopanie tuneli było dość, powiedzmy, dramatyczne. Ale to jeszcze niczego nie przesądza. Czy ja byłem w kinie dzisiaj? Nie. Czemu miałem być? Dobra. Co jeszcze zostało tutaj? Prawie jak wojak w Call of Duty, dokładnie. Wielofunkcyjny. Only one area left. No i zajebiście. Ciekawe, czy po drodze jakieś niespodziewane te będą się działy. Unexpected wypadki. Siema gumek. No, przyhaczyłem. Zombie UFO kontrola skarbowa. Dobra, łycha do wierchu. I cisnymy. Póki jeszcze, kurde, akumulator styknie. A! Poszedł gaz. Dlaczego Founders Edition? Zostałem zmuszony do tego zakupu. Lufę do głowy mi przystawili. Kurde, opowiedziałbym wam jakieś fantastyczne historie o tym, jak w Wietnamie żeśmy na przykład z kolegami śnieg, kurde, no, tego zrobili, ale niestety nie byłem w Wietnamie, także nie mam za bardzo o czym powiedzieć. A historie związane ze śniegiem i z zimą to mam takie, że nienawidzę w zimie, jak te gnoje sypią solą i potem całe buty są zniszczone. Świeci się, świeci się czerwone. Sunshine. O odbijaniu Rojcy. No, byłem na Rojcy w Sylwestra w zeszłym roku. To było takie odbijanie, że na zabawie tam, na takiej sali, jeden gościu podrzucił dziewczynę przy tańczeniu tak, że dostała wstrząsu mózgu. Bo mu się wyślizgła i ciulła łebem ozol. Tak wyszło. Takie rzeczy się zdarzają. Nie ma co z tego robić jakiegoś precedensu szczególnego. Hotel Dupel. Hotel Dupel Bono. Call of Duty starym. Dobra. A teraz na szaleńca. Satysfakcjonujące. Kurde, to jest mega satysfakcjonujące. Ej, ale patrzcie, ten śnieg się jakoś tak
Ej, udupiłem coś. Dematerializuję. Murde, patrzcie. Jak prze. Jak dzik. Dzik w śniegu. Dobra. On się topi. No ja, pod wpływem temperatury, no. Motosyns. Motosyns. Dobra. Co się stało, że 60 FPS? No, a co? No nic się nie stało. Co się stało? No i już prawie. O, psy chciałem tyłem odśnieżyć. To nie mafia, dokładnie. To nie mafia, tutaj może być 60. Nie no, w mafii już też może być 60, no nie ma co się nad tym pastwić, nad tą grą, ale nie jest za cudowna ponoć. Możesz mi tak ogród w zimie odśnieżyć. Jak mi załatwisz taki spychacz, to spoko. Ale oni są dokładni, ja to dupca. Uwaga! I... Co jeszcze? Ja, to jak za Niemca musi być zrobione. Ideolo. I'm sure the drivers. Na pewno będą ci wdzięczni. Misja zakończona powodzeniem. Ała. Next. Jo, kopalnia uranu będzie. The quality of the uranium ore here. Kurde, ale ja tutaj muszę zakończyć odcinek. Co to się będzie działo? Jo to dupca. Łostorbi mnie. Zaro się zdupia nas ze stołka normalnie. Co to się tu będzie? Jo. Ale to już do zobaczenia w kolejnym odcinku. Także dziękuję za uwagę. No. Łostowcie łapka. I cześć.